الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون इन आयात का तर्जुमा यह है कि तू कह दे कि ऐ मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो तमाम गुनाहों को Bu ayetlerin meali şöyledir. De ki ey benim kullarım, canlarına zulmetmiş olan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümitsizliğe kapılmayın. Şüphesiz Allah bütün günahları affedebilir. Şüphesiz o çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Ve kendi Rabbinize doğru eğilin ve ona itaat edin. Size azap gelmeden önce o zaman hiç bir yardım edilmeyeceksiniz. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah değişik ayetlerde değişik konularla alakalı olarak kendi kullarına ümit vermiştir. O sonsuz merhamet eden ve kullarına çok merhamet edendir. Demin okuduğum ayeti kerimelerin birinci ayetinde bu konu beyan edilmiştir. Ve bunda Yüce Allah'ın rahmetini cezbetmek için her insan için Allah-u Teala'nın rahmetini ve mağfiretini dinden feyiz bulmanın her insan için belli bir mesaj vardır ki günahlardan dolayı Allah-u Teala'nın cezasından korkan her bir insan için bunda bir müjde vardır. Yüce Allah der ki ey benim kullarım, benim rahmetinden ümitsiz olmayın. Ben maliyim, gücüm vardır. Sizin günahlarınızı affedebilirim ve size kendi rahmetimin kapsamını alabilirim. Onun için ne güzel bir müjdedir bu. Ümitlerimizi çoğaltır bu. Ve ümitsizliği sona erdirir. Aynı mesajdır. İnsanlara der ki ümitsizlik günahtır. Aynı mesajdır. Bizi zaaflardan da koruyandır ve hayatın ümitsizliklerinden dahi uzak tutandır. Çünkü ümitsizlikler ancak günah yapmanın ve hayatın ümitsizliğinin sebebi oluyor birçok defa. Ancak her kim Allah-u Teala'nın rahmetinin altına gelirse ümitsizlik ve başarısızlık ondan uzak kaçar. Aynı mesajdır. Bizi Yüce Allah-u Teala'nın emirlerine bağlı kalmak ve Allah-u Teala'yı sevmenin yollarını bize göstermektedir. Ki biz Allah-u Teala'ya yaklaşmaya devam edelim ve onun rahmetinden feyiz bulmaya devam edelim. Kısacası bu mesaj bütün sapmış olan insanlar için aydın bir yoldur. Bu mesaj bütün manevi ölüler için bir hayat mesajıdır. Bu mesaj
Allah şeytanın eline girmiş olanlar için bir hayat müjdesidir. min rahillah. Ne sevimli bizim Rabbimizdir. नाउमीद मत हो क्योंकि Bize ला यासो मिन राहिल्लाह। bizi sevgi gözüyle bakmaktadır. अल्लाह की रहमत से O sık sık kendisine inananlara der ki कोई नाउमीद नहीं होता। وَلَا تَيَأْسُوا مِنْ رُوحِ اللّٰهِ. बस अगर ईमान का दावा है, Allah-u Teala'nın rahmetinden ümitsizlik olmayın. कोशिश की हर वक्त Çünkü la yesu min ruhillahi illel kavmul kafirun. की कमजोरियों की वजह से बात बुराइयों में Allah-u Teala'nın rahmetinden kafirler dışında hiç kimse ümitsizlik olmaz. गुमराहों में तो नहीं हो कि अल्लाह ताला की रहमत से मायूस तो सिर्फ भटके हुए लोग होते हैं। वो लोग हैं Onun için eğer iman iddiası varsa o zaman Allah-u Teala'nın rahmeti ve mağfireti daima bekleyin. ये Siz beşeri zaaflardan dolayı bazı kötülüklere katlandınız, girdiniz. Ancak sapmış olan ve günahkar insanlardan değilsiniz. वहीं Ki Allah-u Teala'nın rahmetinden ümitsiz ancak sapmış olan insanlar olurlar. Allah'a inanmayanlar, अपना तो मेरे रहमत Allah-u Teala'nın rahmaniyetine inanmayanlardır onlar. और गुमराहों के सिवा अपनी रब की रहमत से कौन नाम Bu ümitsizlik sapıkların alışkanlıklarıdır. Allah-u Teala der ki हालों وَمَنْ يَقْنَتُ हालतों की वजह से बेचैन लोगों के लिए مِنْ رَحْمَتِهِ فَرَبِّ إِلَّا الضَّالُّونَ तस्कीन कल्ब का और وَمَنْ يَقْنَتُ مِنْ رَحْمَةِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ. Sapıklar dışında Allah-u Teala'nın rahmetinden kim ümitsiz olabilir? कि वो तुम्हारे बुरे Onun अमाल की için वजह से şüphesiz तुम्हें perişan पकड़ कर सजा durumları perişan ve kendi durumlarından dolayı rahatsız olanlar için bundan daha iyi बोकल गफूरो bir sevgi ve kalp huzurunun başka bir mesajı olamaz. और तुम्हारा खुदा बहुत ही बख्शने वाला और बहुत रहम Sonra bizim Rabbimiz bizim huzurumuz için, कताबा रब्बो को bizim tesellimiz için şunu dahi der ki o sizin kötü amellerinizden dolayı size hemen ceza vermez yakalayarak. Aksine ve rabbukal gafuru zurrahma, जहालत से किए गए गुनाहों को senin Rabbin çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. बस अपनी इस्लाह की तरफ तवज्जो करो। Çünkü kataba rabbukum ala nafsihir rahma रहमत पर नजर होगी ile yaptığınız günahları तो वो गफूर रहीम o affeder. बहुत बख्शने और बहुत रहम करने वाला। Onun için kendi ıslahınıza yönelin. Eğer ıslah ederek कि सिर्फ वो onun बख्शने वाला और rahmetini रहम करने görürseniz वाला। बल्कि फरमाता o zaman onun gafuru rahim olduğunu göreceksiniz. O çok gafuru rahimdir, çok merhamet edendir, çok affedendir. Yalnız bu kadar değil है और मेरी रहमत ki o mağfiret eyleyen ve rahmet edendir. Aksine der ki ve rahmeti vasiyat kulla şeyin. मोमनों से भी आगे निकल जाती है। सिर्फ मोमनों की बात नहीं हो रही। Benim rahmetim her şeyi ये रहमत kapsamaktadır. तो काफिरों को भी पहुंचती है और मोमनों पर तो फिर ये Burada फर्ज हो गई। Müminlerden daha ileri तमाम gider गुनाहों bu को söz. माफ कर सकता है। Yalnız müminlerden bahsedilmiyor. Bu rahmet kafirlere dahi ulaşır. माफ करने के लिए Ve müminlere tabi farz olmuştur bu. O bütün günahları affedebilir ve affeder de. Allah-u Teala öyle der. नहीं, O maliktir. प्यार करने वाले खुदा के रहम Onu affetmek için प्यार का तकाजा नहीं bir şarta bağlı değil. कहने पर चलकर Ya ancak अमल करके उससे मोहब्बत को o kadar merhamet eden, rahim ve seven और अपने Allah'ın कमजोरियों को sevgisinin şartı değil ki biz onun buyruklarına göre amel ederek, onun amirlerine göre amel ederek kendisiyle sevgimizi çoğaltalım, ona daha da yaklaşalım ve kendi günahlarımızı ve zaaflarımızı bitirmek için mümkün olduğu kadar çaba sarf edelim. पहुंचती हैं। ये सब Bütün bunlar यही बताती हैं Kur'an-ı Kerim ile alakalı olarak söylediğim bu sözler ve aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri, bize ulaşan hadisleri, bunlar hepsi bize şunu söylüyorlar. अल्लाह ताला की Hiçbir insan अमूमी रहमत से ज्यादा ıslah edilmez değildir. Olamaz ki bir insan ıslah edilemesin. Her insan ıslah edilebilir. उससे बढ़कर भी
her bir insan Allah-u Teala'nın दिल में genel rahmeti herkes için genişlenmiştir. O rahmetten pay alabilir. आने की कोशिश करे। Şart şudur ki गुज़श्ता दिनों o kendi kalbinde मज़हबी अखबार में खातून ने मजमून लिखा ve ameli olarak और कुरान करीम के pak बारे में değişiklik लिखा yaratmaya çalışsın. कि इसमें बार बार Geçen günlerde सजा और अजाब का जिक्र Danimarka'nın dini bir gazetede bir kadın bir mektup yazdı ve Kur'an-ı Kerim hakkında yazdı ki bunda ये कहना कि खुदा पर ईमान sık sık एक इंसान cezadan bahsedilmiştir मर्जी और आज़ादी ve sevgi kelimesi और खुदा ताला hiç beyan edilmemiştir. Yalnız bir iki de yerde beyan edilmiştir. हो सकता है मुसलमानों के लिए कम से कम Ve bu demek ki Allah-u Teala iman bir insanı kendi rızası ve kendi hürriyeti ve Allah-u Teala'nın sevgisinden dolayıdır. Bu hiçbir şekilde doğru değil Müslümanlar için en azından. इस्तेमाल करके इस्लाम Bazı ayetler सिर्फ सजा देने में siyak ve sebak olmadan yahut yanlış bir şekilde beyan ederek kendisi tarafından delil çıkararak İslamiyet'in Rabbini yalnız ceza vermek konusunda acelecidir ve çok ceza verendir. Onu ispat etmeye çalışıldı. Onun cevabı oranın cemaati veriyordur. वहाँ Ancak bu birçok referans okudum birkaç tane. O nerede müminlere ümit verici mesaj veriyorsa aynı yerde और o इस्लाम और कुरान से बुग़्ज़ bu gibi İslam düşmanlarına ve makale yazarlarına अल्लाह ताला तो मालिक है बख्शता है ये İslamiyet'e yalan isnat eden yazarlarına तमाम सिफात पर हावी ve İslam ve Kur'an'ı sevmeyen yazarlarının cevabını dahi veriyor. रहम भी कर Yüce Allah maliktir. Affeder. रहम है इंसानों Bu öyle bir sıfattır ki की bütün sıfatlardan daha üstündür. और जुल्मों के बावजूद Affeder. Merhamet eder. जल्दी नहीं करता Bu da onun merhametidir ki insana sonsuz कि इन जुल्मों और गुनाहों में kötü işleri ve zulümlerine rağmen इस जिद पर कायम रहने की onlara ceza vermek konusunda acele davranmaz. अल्लाह ताला कहता है Evet şüphesiz o zulümler ve aşırı derecede günahlardan dolayı ve inattan dolayı कुदरत है और बल्कि दुनिया का भी काम Allah-u Teala der ki ceza verilecek size. Durmadan yaparsanız günahlar अल्लाह ताला ve vazgeçmezseniz o zaman ceza göreceksiniz. Bu kanun yasasıdır. Dünyanın yasası dahi aynen böyledir. अल्लाह ताला की रहमत Ancak yine de ऐसी वसी और लाइंतहा है Allah-u Teala Rahmandır. Öyle bir zaman gelecek ki अल्लाह ताला ने cehennem boşalacak. करने के बाद फरमाया कि तुम लोग अगर Boş kalacak. Allah-u Teala'nın rahmeti o kadar geniş ve sonsuzdur. Bu ayetlerde Yüce Allah जुल्मों की थी kendi rahmetini ve affını beyan ederek dedi ki ये मेरी sizler yine de benim rahmetimden istifade बार को etmezseniz जो दिला रही है sizin için o zaman कि इन günahların cezası dahi olacaktır. Ancak कि कोई अजाब bu benim rahmetimdir ve benim benim affımdır ki sizin dikkatinizi çeker sık sık. Bunlardan korunun. आ जाना बस बचने की कोशिश करो Bir azap size gelmesin. Ondan korunmaya çalışın. दिल को अंधा और बग़्ज़ व अनात में Aşırı zulümlerden dolayı क्या कहा जाता siz benden ceza görmeyesiniz. Kurtulmaya çalışınız. है जो बनाते हैं Şimdi buna dahi itiraz ederse birisi जुर्मों की सजा देना चाहते हैं onların kör लेकिन अल्लाह ताला ve inat ile dolu olduğunu söylemek dışında başka bir şey ne diyebiliriz? Kendi ülkelerinde yasa çıkarırlar. ये कहता है कि मैं सजा दूंगा Orada ceza vermek isterler suçluların. Fakat Allah-u Teala'nın yasasını bozanlar ve zulüm ve aşırı insanlar hakkında derler ki Allah-u Teala niye der ki ben sana ceza vereceğim? Ben azap vereceğim. Niye böyle diyor? करते हैं İslamiyet'in Rabbi उन्होंने फरमाया ne kadar bağışlayıcıdır. इसराइल में Onun izahatı bu rivayetten olur. Hazreti Ebu Said radıyallahu anh beyan eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki कि
कि वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। İsrail oğullarında adamın birisi vardı. 99 adamı öldürmüştü. फिर वो तौबा के मुतालिक पूछने के लिए निकले। Bu örnek onun için veriliyor ki Allah-u Teala'nın rahmeti hakkında beyan edilsin ki o ebedidir ve ebedi olarak kalacaktır. उसने उसको 99 insanı öldürmüştü. Sonra tövbe için sormaya çıktı. Bir rahibe geldi ve sordu, tövbem olabilir mi? Ta rahip dedi ki hayır. वहाँ बस्ती में जाओ, Başka yol yoktur. Onu dahi öldürdü o rahibi. जब वो जा रहा था उसको रास्ते में बता दी। Sonra durmadan sordu, benim tövbem kabul edilebilir mi? Adamın birisi dedi ki filan köye git. तो उस तरफ गिरा। Oraya gidiyordu. Yarı yolda ölümü geldi. आ गए। O kendi göğsünü o köye doğru uzattı. बस्ती को Düştü ve o tarafa düştü. कि इसकी Rahmet melekleri ve azap melekleri वो जा रहा था, geldiler उसे हुक्म ve kavga etmeye başladılar. Allah-u Teala o köye gitmek istediği köye dedi ki buna yaklaş. फरमाइश करो। तो वो ve उस बस्ती जिसको bir वो जा रहा था, köyden çıktı köye dedi ki sen uzaklaş. Sonra meleğe dedi ki her iki köy arasındaki mesafeyi ölç. अल्लाह ताला ने इस बात को उसको बख्श दिया। Gitmek istediği बस köye ये है इस्लाम का खुदा। günah başlatmak için gitmek istediği köyden bir karış daha yakındı. जिसकी रहमत वसीता है। Allah-u Teala hemen onu affetti. एक और हदीस है, İşte budur İslamiyet'in Rabbi. अबू ज़र रज़ी Ki अल्लाह azap अन्हु yerine नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से affetmeyi रवायत करते sever. हैं कि Onun आपने rahmeti geniştir. Sonra başka bir hadis vardır. अज़्ज़ा व जल्ल के Hazreti बारे में Ebu Hureyre radıyallahu anh, Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet eder. तू मुझसे दुआ नहीं करता और Kendi मुझसे उम्मीद Rabbi नहीं करता। बस मैं इस शर्त के साथ, Azza ve Celle hakkında Resulullah buyurdu ki Allah-u Teala der ki अगरचे तेरी ey खताएं Adamoğlu जमीन के sen बराबर bana dua etmiyorsun ve benden ümit dahi bağlıyorsun. Ben şu şartla ki sen şirk etmeyesin, senin günahlarını affedeceğim. Tabii ki senin günahların yeryüzüne yakın dahi olursa, तो गलतियां की हों, bütün yeryüzü kadar बख्शिश करे mağfiret ile ben seninle mulaki olacağım. और मैं जर्रा बराबर भी परवाह नहीं करूंगा। Ve eğer göklere kadar hatalar yapmış olursan ve benden af dilersen, ben yine seni affedeceğim. Bir zerre kadar ben aldırış etmeyeceğim. अल्लाह ताला के कितने बड़े एहसान हैं, जिनमें से Budur Allah. ये भी है İslamiyet'in Allah. Bağışlayandır o. रमजान में Ve biz müminler için की बख्शिश में Allah-u Teala'nın ne kadar minneti vardır. मजीद खुलते हैं। Onlardan bir tanesi şu dahi vardır. Her sene Ramazan'da एक रिवायत यूं बयान हुई है, Allah-u Teala'nın bağış kapıları daha da açılır. कहते हैं कि मैंने अबू सलमा बिन Ramazan'da Allah-u Teala'nın आप मुझे कोई ऐसी बात affı ve rahmeti hakkında bir rivayet şöyle beyan edilmiştir. उन्होंने माह रमजान के बारे में Nazar bin Şaban der ki ben Abu Selema bin Abdurrahman'a dedim ki öyle bir şey söyleyin bana ki kendi babanızdan duymuş olasınız ve o da Ramazan hakkında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den direkt olarak onu duymuş olsun. Abu Selema bin Abdurrahman dedi ki evet babam bana beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah-u Tebaraka ve Teala Ramazan'ın oruçlarını farz etmiştir. Ve ben sizin için नौज़ायदा बच्चे की तरह हो जाए, her kim iman बस हमें इससे गरज नहीं। durumunda ve sevap niyetiyle oruç tutarsa günahlardan öyle çıkar sanki annesi kendisini doğurmuş gibi olur. Yeni doğan bir bebek gibi olur. Onun için cahiller İslamiyet'i Rabbini nasıl görüyorlar biz onu aldırış etmiyoruz. Biz şunu biliyoruz ki bizim Rabbimiz bizim anne babalarımızdan daha bizi sevendir ve bağışlayandır. Ve koşarak bize gelendir. Ki kendi kullarının günahlarını affetsin. Sonra Ramazan ile alakalı olarak başka bir hadis vardır.
Ramazan'ın bereketleri beyan edilmiştir o hadiste. Selman radıyallahu anh rivayet eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban'ın son günü bizimle muhatap olarak bize dedi ki ey insanlar, size çok yüce bir ay gelmektedir. Öyle bir gece vardır içinde ki 1000 geceden daha hayırlıdır. Allah-u Teala onun oruçlarını farz etmiştir ve onun gecelerini kıyam etmeyi nafile kılmıştır. Huve şahrun evveluhu rahmetun ve avsatuhu mağfiretun ve ahiruhu itkun minen nar. Bu öyle bir aydır ki onun ilk aşeresi rahmettir ve ikinci aşere mağfiret ve son aşere cehennemten necat verendir. Ve bu ayda her kim bir oruçluyanın orucunu açtırırsa Allah-u Teala ona o kadar cennetten önce o susuz kalmayacak öyle birisi. Allah-u Teala mağfireti öyledir ki eski günahlar dahi affolur ve gelecekte günah yapmamak gücü nasip olur insana. Eğer onun hakkı vererek Ramazan'ın hakkı vererek oruç tutulursa ve nafile namaz kılınırsa ve Allah-u Teala'nın ibadeti yapılırsa. Onun için Allah-u Teala bizim için her yerde, her adımda, adım başında bizi cennete götüren yolları açmıştır. Bugünlerde biz Ramazan'ın içinden geçiyoruz ve ikinci aşere dahi sona ermek üzeredir. Üçüncü aşere başlamak üzeredir. Yarın yahut öbür gün. Ve bu aşere bu bakımdan dahi bereket doludur. Hadislerde de olduğu gibi öyle bir gece vardır bunda ki Leyletul Kader'dir. Duaların kabul edilişi ve kulu Allah-u Teala'ya yaklaştırmanın tecellilerini göstermenin en güzel yoludur. Onun için bu aşerede dualarımız ve ibadetlerimiz için ona önem vermeliyiz. Dualarımıza ve ibadetlerimize. Ve bunda ne elde edersek onu hayatımızın parçası haline getirmeye çalışalım. O gereklidir. Allah-u Teala'nın mağfireti ve rahmetinden feyiz bulmaya devam etmek için özellikle bu günlerde kendi durumlarımızı göz önünde bulundurmalıyız ve onun hakkını vermeliyiz ki bu son aşerenin ve Ramazan'ın hakkıdır bu. Kendi günahlarımızı uzaklaştırmak için, gelecek günahlardan uzak durmak için, cehennemden necat bulmak için müstakil bir şekilde bir çaba gereklidir. Her iş için bir çaba sarf etmek lazım. Bu olamaz ki çabasız bir iş yapılsın. Bu genel bir usuldür. Ve gerçek bir müminden şu beklenir ki o Allah-u Teala tarafından verilen müjdeler, Allah-u Teala'nın mesajları, Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından verilmiş olan ümit verici mesajları yüzeysel olarak bakmasın bunlara. Aksine bunları duyarsa onlara bir parça olmak havesine girsin ve bu haves ancak bunu elde etmek için ameli adım attığımız zaman bizim için faydalı olacak ve ameli adamlar yalnız bizi başarıya ancak öyle adamlar götürürler ki bazı usullere göre atılsın. Bu el için bu adım atmak için, bu gaye için bu usuller ileri sürülmüştür. Allah-u Teala'nın rahmeti geniştir şüphesiz. Ramazan'da şüphesiz hayırın birçok kat sevabı vardır. Şüphesiz Ramazan rahmet ve mağfireti elde etmenin ve cehennemden uzaklaşmanın bir yoludur. Ancak bunlardan müstakil bir istifade ancak öyle insanlar istifade ederler ki bir içtenlikle bunu elde etmeye çalışırlar. Onun için bizden şanslıdırlar aramızdan yahut olacaklardır. Ki bu Ramazan'ı
rahmet अपने गुनाहों से हमेशा के लिए ve बचने वाले हों। bağışlanmayı dilemek için ve cennetten kurmanın bir yolunu ये रमजान वो संजीवनी बन जाए yolu haline getirsinler. जो हमेशा Kendi günahlardan uzaklaşmaya çalışsınlar ebedi olarak. हमेशा नेकियों की तरफ Zaaflarından ve günahlarından uzaklaşmaya çalışsınlar ebedi olarak. Bu Ramazan onlar için bir yol olsun. हमारे दिलों में ऐसी पैदा हो जाए Daima bizi kötülüklerden uzak tutan olsun bizi ve daima hayıra götüren olsun. सच्ची तौबा की तरफ हमारी तवज्जो हो। Kötülüklerden nefret o kadar kalbimizde olsun ki tekrar asla बनाती चली जाए। o kötülüklere bizi geri götüren olmasın. Tövbe doğru dikkatimiz olsun. Gerçek tövbe ve öyle bir tövbe olsun ki ebediyen Allah-u Teala'ya bizi yaklaştırmaya devam etsin. कि तौबा दरअसल Bunları nasıl biz elde edebiliriz? Nasıl doğru bir şekilde tövbe edebiliriz? Ki daima bizi günahlardan uzak tutsun. Bu konuda अल्लाह किरदार का मालिक Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki तो तौबा ही tövbe है aslında सही किरदार का ahlak vasıfları elde etmek için büyük bir vasıtadır. Yüce ahlak vasıfları यही चीज है जो ve karakteri sahibi olmak isterseniz Allah-u Teala'ya yaklaşmak isterseniz tövbedir. Sizin işinize yarayan. Ondan dolayı siz insan ilerler. Yalnız budur yardımcı olan इरादे के साथ तौबा करे। ve insanı kamil yapan. Yani her kim kendi ahlak vasıflarını değiştirmek isterse onun için gereklidir ki tam niyetle ve kalbin içinden tövbe etsin. Tövbenin 3 şartı vardır. Bunu da unutmamamız lazım. Yalnız tövbe demekle tövbe olmaz. अरबी में इकला कहते हैं। Bunları tamamlamadan gerçek tövbe nasuh denilir. O insana nasip olmaz. O şartlar nelerdir? Dedi ki बात ये है bu her 3 şarttan birinci şart का बड़ा भारी Arapçada ona ikla derler. क्योंकि हिता या अमल Yani kötü düşünceler yok edilsin. फेल Bu तस्वुरी सूरत kötü günahların sebebi olan düşünceler yok edilsin. Aslında düşüncelerin şu büyük etkisi olur. Çünkü amele girmeden önce her iş से कोई नाजायज ताल्लुक bir düşünce şeklinde olur. तौबा करने के लिए Onun için tövbe için ilk şart budur ki kötü, fasık ve pis düşünceleri yok etsin, bıraksın. Mesela bir adam bir kadınla kötü bir ilişkisi varsa tövbe etmek için gereklidir ki onun yüzünü çirkin desin ve onun bütün çirkin işlerini düşünsün. Çünkü söylediğim gibi düşüncelerin etkisi güzel olur ve sufilerin zikrinde ben düşündüm. Düşünceyi o kadar çoğalttılar ki insanı domuz ve maymun gibi gördüler. Kısacası her kim nasıl düşünürse aynı şekil olur. दूसरी शर्त नदम है यानी पेशेमानी। Onun için हर एक इंसान का कॉन्शियस kötü lezzetlere sebep olan कि वो उसको हर बुराई को düşünceleri yok etsin. Bu birinci şarttır. İkinci şart peşiman olmak ve nedamet, utanmak. Her insanın zamiri onu uyarır her günah üzerinde. Fakat bedbaht insan ondan istifade etmez. Günah बुढ़ापे में ve kötülük için yaptığı için कमजोर हो जाएंगे। tövbe etsin, utansın ve gelip geçicidir desin ve düşünsün ki her zaman bu lezzet azalmaktadır. Sonunda yaşlılıkta insanın güçleri azalacak. O zaman bütün bu dünya lezzetlerini bırakması lazım olacak. O zaman hayatta dahi bunlar bırakılacak olandır. O zaman bunları yapmanın faydası ne? Tövbe eden ne kadar şanslıdır. तीसरी शर्त अज़्म है Evvel ikla olsun, yani kötü düşünceleri yok etsin, onları yok saysın. Bu pislik yok olursa o zaman utansın ve yaptığından utansın. Üçüncüsü azimdir. Gelecek için bir irade etsin ki sonra o kötülüklere asla geri dönmeyecek. Dönerse Allah-u Teala ona ताकत बख्शना gerçek tövbeyi nasip edecek böyle yaptığı zaman. तमाम ताकतों कुव्वतों का मालिक Ondan sonra bütün kötülükler ondan tamamen uzaklaşacak ve güzel ahlak vasıfları yaklaşacak kendisine.
और इंसान ज़ईफ़ Allah'ın gücüdür kuvvet vermek. Çünkü bütün kuvvetlerin sahibi Allah'tır. इंसानों ज़ईफ़ Allah dedi ki İnnel kuvvete lillahi cemiyya. Bütün kuvvetler Allahu Teala içindir. जब आला हर से Ve insan zayıftır. इंसान कसर और सुस्ती Zayıf birisidir. Hulikal insanu zayıfa. होकर खुदा ताला से दुआ Onun gerçeği budur. Onun için Allahu Teala'dan kuvvet bulmak için bu her üç şeyi kamil ederek insan tembelliği bıraksın ve tamam olarak müstahit olsun ve Allahu Teala'dan dua etsin. कि हमने Allahu Teala onun ahlaklarını değiştirecektir. लेकिन ये बुराई दूर नहीं İşte bu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir buyruğudur. है हमारी दुआएं नहीं सुनी बाद Her insan bunu daima hatırda bulunmalı. बच्चों में Onlar derler ki biz kötülükten uzaklaşmak için dua ettik ama kötülük uzaklaşmadı. Allah-u Teala bizim dualarımızı kabul buyurmadı. Sonra anne babalar huzursuz olurlar. Çocuklarda yahut gençlerde bazı kötü pislikler ortaya çıkar. Derler ki biz çaba sarf ettik, dua ettik ama kabul edilmedi. Bu yanlıştır. Duanın kabul edilişi için ben onu tekrar söyleyeyim. दुआ नहीं सुनी Duanın kabul oluşu için bazı şartlar vardır. अली को खुदा ताला पर Onları tamamlamak gereklidir. बहरहाल इस वक्त में 4 gün dua ettikten sonra dendi ki Allah-u Teala dua kabul etmedi. Bu zaten बुराई से किस तरह रुकना चाहिए kendi और तौबा günahını Allah'a atmak demektir. पड़ा Şunda ben Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile alakalı olarak कि जैसा कि हज़रत मुस्लिम ने फरमाया insan nasıl günahlardan kurtulabilir ve tövbeyi nasıl elde edebilir? कि तौबा Ben करने onun और yazısını करने के लिए okudum. Şunu söylemek istiyorum. कुछ अमल हैं कुछ मेहनत है Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi कुछ तरीके हैं जिन पर अमल करना होगा tövbe etmek ve günahlardan korunmak için bazı şartlar vardır. Bazı ameller vardır, bir çaba vardır. दुआ भी तभी कबूल होगी Bazı yollar vardır ki mutlaka onlar üzerinde yürümeliyiz. अमली कदम कुछ ना उठाना Onları yaparsak सिर्फ दुआ o zaman करके neticesi bizim elimize geçecek. कबूल नहीं की Ve kötülüklerden korunmak için dua kabul edilecek. Ne zaman amel edersek, ameli adım atmazsak ve yalnız dua ederek yüzeysel Allah-u Teala duamızı kabul etmedi dersek फरमाया है belki ben günahkar olayım diye düşünüyor Allah demek bu yanlıştır. दुआ करे तो ये दुआ मददगार होती है Kötü ameller ve ahlak vasıflarını düzeltmek istersek o zaman Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki 3 şey तौबा के लिए bir insan yapsın önce. Ondan sonra dua etsin. फरमाया कि O zaman dua yardımcı olacaktır. कि गंदे और बुरे ख्यालात से Ve kötülükler yok olur. किसी भी बुराई Ve की gerçek tövbe için söylediğim gibi dedi ki birinci şart şudur ki kötü düşüncelerden dimağını, beynini temiz edin. बुराई का Belki अच्छाई का ये लज्जत का और hiçbir kötülüğün lezzeti insanın zihninde olur ve ondan sonra insan kötülük yapar. Eğer o düşünce olmazsa zihninde onun lezzeti, उस बुराई की तरफ o günahın lezzeti olmazsa zihninde o zaman asla o günah yapmaz. इंसान Ve o düşünce doğar, o lezzetin hissi doğar zihninde, insanın zihninde. O zaman o kötülüğe yönelir o insan. ज़ात की तसव्वुर Onun için ilk adım की मिसाल आप insanı kötülüklerden korunmak için atması gereklidir. O da şudur ki kendi zihnini kötü कायम हो जाती हैं ve gelip geçici lezzetlerden temiz etsin. बजाय Onun örneğini şöyle verdi. बजाय Mesela bir kadın ile kötü bir ilişkisi vardır. खूबियां Dostluklar olur. Böyle bir kadının iyi düşüncesini कायम कर सकते हैं zihninde yaratacağına onu çirkin olarak düşünsün. Onda ne güzellik vardır diye düşünmesin. Sanki çok çirkin bir kadındır diye düşünsün. En çirkin. सख्त किस्म की मखरूस और करीब शक्ल Onun kötü karakterleri, onun pisliklerini gözlerinizin önünde bulundurun. फिर दूसरी शर्त ये बताई Ve öyle bir şekil düşünün ki çok mekruh olsun. कि मैं किन बुराइयों में Tiksinir bir şekli olsun. O zaman kötülüklerden uzaklaşabilirsiniz. İkinci şart şu dedi ki kendi zamirinizi uyandırın.
ve düşünün मानी और ben hangi kötülüklere giriyorum. एहसास दिल में पैदा करो। अगर ये हालत होगी तो फिर ही बुराई से बच सकोगे। फिर Kendi फरमाया, durumunuz तीसरी बात ये है, üzerinde एक पक्का और मुसम्मम इरादा utanmak, कि मैंने utanma hissini yaratın kalbinizde. Eğer böyle bir durum olursa o zaman kötülükten kurtulabilirsiniz. कर रहे होगे Sonra üçüncüsü şudur ki तो फिर खुदा ताला bir azim olsun, irade olsun ki ben bu kötülüğe asla yaklaşmayacağım. बचने के लिए की गई दुआओं Ve bu iradeye bağlı kalmaya çalışıyorsanız कबूल होने से पहले अमल करने o zaman Allah-u Teala gerçek tövbeyi nasip edecek. सुबह से शाम तक Ve kötülüklerden uzaklaşma istediğin yaptığınız duaları dahi kabul edecek. और एक वक्त Budur. Duaların kabul edilmesinden önce, मुझे इस बुराई से kabul edilişinden önce azim etmek, işi yapmak. Bu değil ki sabahtan akşama kadar insan günah işlesin कि दुआ संजीदगी से ve arada bir Allah-u Teala'ya dua etsin. Ya Rabbi beni bundan koru desin. Ama günah etmeye de devam etsin. Bu amel gösteriyor ki किसी वक्त ये कि चौका dua लगा दिया, ciddiyetle yapılmamıştır. बुराइयों में डूबे हुए हो İnsanın zamiri, एहसास से insanın içinde gizli olan, हो जाए। insanın vicdanı bazen kendisini uyandırır. Bu ne durumdur? Kötülüklere girmişsin. एहसास को खत्म कर दे, Bu gelip geçici histen पर हावी हो जाए, dolayı gelip geçici olarak dua edebilir. बुराइयों से मुस्तकिल Fakat kötülüğü gözlerinin önünde görünce अदा करने वाला onun bu hissi yok etsin साथ ही मजाक है। ve utanmasından daha üstün çıksın. Böyle bir durum kötülüklerden daimi ebedi olarak onu kurtarmaz ve duanın hakkını veren dahi yapmaz. Bu hatta dua ile dahi bir alay etmek demektir. Allah-u Teala'yı sanki zorla emrinizin altına getirmeye çalışıyorsunuz. Allah-u Teala hiçbir insana tabi değildir. Bu insan gibi insanların unutmamaları lazım. Allah-u Teala'dan aftan eğer gerçekten istifade ederseniz, onun mükafatlarından istifade etmek isterseniz, duaların kabul edilişini görürseniz o zaman kendi durumlarınıza dikkat etmeniz lazım. पेट में लेने के लिए इhtiyar Söylediğim gibi Yüce Allah kendi kullarına o kadar merhamet edendir ki her zaman onun rahmetin çarşafı मुंह पर चलकर kullarını kapsamına almaya hazırdır. हम उस रहमत को हासिल करने वाले बने जो हकीकी Bu bizden şunu istemiyor ki biz Allah-u Teala'nın söylediği emirlere göre hareket ederek onun affını ve rahmetini elde etmeye çalışalım. उसी रहमत के Biz o rahmetinden istifade edelim ki gerçek müminlere nasip olur. तौबा हो Onun sevgili kullarına nasip olur. Öyle şeylerden korunalım इस्लाम फरमाते ki onun geniş rahmetine rağmen insanın cezasına gerektirir. Bizim tövbemiz gerçek tövbe olsun ve biz daima onun önünde eğilenler olalım. सुस्त हो जावे Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki kendi amellerinizi temizleyiniz करने वाला है ve Allah-u Teala'nın zikrini yapın daima ve gaflet eylemeyin. Nasıl bir जिंदा रखो av koşan ar होने दो zerre kadar tembel olursa avlayıcı onu yakalayabilir. Aynı şekilde şeytana insan yakalanabilir. फिर वो हमेशा के वास्ते न Tövbeyi daima zinde tutun इसी तरह तौबा ve hiç ölmesine izin vermeyin. Çünkü ताकि वो बेकार ना हो जावे अगर तुमने सच्ची तौबा bir uzuv işe konulursa faydalı olur. Eğer bırakılırsa ebedi olarak faydasız kalır. İşsiz olur. Aynı şekilde tövbeyi dahi harekete geçirin ki faydasız olmasın. Eğer doğru tövbe yapmazsanız o öyle bir tohumdur ki taş üzerine atılmış bir tohumdur. Eğer gerçek tövbe ise öyle bir tohumdur ki güzel bir yer üzerine atılmıştır ve kendi zamanında meyvesini verecektir. Bugünlerde bu tövbede çok zorluklar vardır. Çünkü dünyanın hisleri, lezzetleri insanın gözlerinin önünde olur. Dedi ki bizim üstün gelmenin silahları istiğfar, tevbe, उसमें दुआ करो dini bilgilerinden vakıf olmak, Allah-u Teala'nın yüceliğini göz önünde bulundurmak ve 5 vakit namazı kılmaktır. के मुतालिक हो बचो Namaz duaların kabul edilişinin anahtarıdır. Dua ettiğiniz zaman dua edin ve gaflet eylemeyin. Ve her kötülükten ister kul hakkı olsun ister Allah hakkı olsun bunlardan korunun. वो अल्लाह ताला हमें
Dua edelim biz gerçek tövbe edenlerden olalım ve Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olalım. Ramazan'da ki dualar Allah-u Teala onu bize elde etmeyi nasip etsin. Şu anda ben cuma namazından sonra 3 cenaze, gayb cenazeyi kıldıracağım. Birincisi Muhammed İmtiyaz Ahmet ve Müştak Ahmet Tahir Nevabşah'da yaşıyordu. 14 Temmuz günü şehit edildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu नामालूम मोटरसाइकिल सवार आए इनकी दुकान पर और इनको गोली मार के शहीद कर दिया. 39 yaşındaydı aşağı yukarı. Akşam üzeri 4.30'da तफसीलात के मुताबिक मोहम्मद इम्तियाज bilinmeyen motosikletliler geldiler ve kurşun atarak şehit ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. नामालूम सवार आए और उनको फायरिंग करके Detaylara göre Muhammed İmtiyaz Ahmet नतीजे में उन्हें 3 गोलियां लगी. Nevabşeh şehrinde kendi dükkanının önünde duruyordu. Motosikletli iki binici geldiler bilinmeyen ve kurşun atarak kaçtılar. 3 kurşun isabet etti. 2 kurşun başına sağda ve dışarı çıktı sol taraftan. İkincisi eline isabet etti. Tam yerinde şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Nevabşah ta din nefretinden dolayı şimdiye kadar bu 9. şehadettir. Ve geçen 1-2 sene 3 seneden sonra orada çok şehadetler olmuştur. Bu olaydan 2-3 gün önce birisi kendisine söylediydi, bir dükkan sahibi, bazı muhalifler sizin aleyhinde plan kuruyorlar. Kısacası dikkat ne kadar yapılırsa yapılsın düşman fırsat bulur. Şehit merhumun ailesinde Ahmediye 1935 senesinde dedesi Seyit Muhammed'in Amritsar vasıtasıyla cemaate girdiler bu aile. Nemetullah Han Vezirabad vasıtasıyla biyet etmişti. 1947 senesinde Amritsar'dan Nevabşah'a hicret ederek geldiler. 1975 senesinde kendisi doğdu. Liseyi bitirdi. Sonra babasıyla birlikte işe girdi. Fen lisesini bitirince cemaat hizmetlerini çok yapardı. Şehadet zamanında Sadr cemaat idi. Mahmud Hal Tehrik-i Cedid sekreteri, İslah Irşad sekreteri ve Kaid-i Huddamul Ahmediye idi yan kuruluşta. Nevabşeh şehrinin Nazım İslah Irşad bölge ve İlin Tehrik-i Cedid sekreteri idi. Daha önce Sekreteri Vakf-ı Cedid, Sekreteri Ziyafet, Sekreteri Davet Elallah görevini dahi yaptı. Cemaat hizmetleri için daima hazır olurdu. Kendisine verilen işi daima güzel bir şekilde yapardı. Hiçbir zaman inkar etmedi. Çok misafirperver, misafirlere çok bakardı. Tabiatı sadeydi. Hilafeti çok sever ve aşk alakası vardı. İtaat hissi vardı çok. 5 vakit namaz, teheccüdü kaçırmaz. Tabiatı çok yumuşak. Af etme sıfatı vardı kendisinde. Geçen sene Kadiyan'ın celsasına dahi katıldı. Şehadet günü Ramazan ile ilgili olarak kişisel olarak haklar için paketler hazırlayarak 7 eve kadar onları götürdü. Geri gelince orada bilinmeyen saldırganlar, bedbahtlar saldırdılar ve kendisini şehit ettiler. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi idi. Seyit Muhammed Yusuf'nın yeğeniydi. Şehit Seyit Muhammed Yusuf. Onun babası Müştak Ahmet dahi yaşıyordur. Berahiyattır. Karısı vardır. 3 oğlan, 10 yaşında bir oğlu,
9 yaşında 7 aylık 3 tane oğlan vardır. İkinci cenaze Nasir Ahmed Anjum Vakf-ı Zindagi Cami Ahmediye Rabba Tha hocaydı. 1981 senesinde liseyi bitirdi. Ondan sonra hayatını vakfetti. Ve Cami Ahmediye'ye geldi. Camiada BA yaptı. Mezun oldu üniversiteden. Master yaptı Arapçada. Rusça dahi öğrendi. Cemaat tarafından Rus dilini öğrendi. 1988 senesinde camiadan şahit diplomasını aldıktan sonra değişik cemaatlerde görev yaptı murabbi olarak. 1990 senesinde muvazene-i mezahib tahassus için Rabbah'a geçirildi ve Cami Ahmediye'de hoca olarak görevlendirildi. Özel olarak 18 Temmuz'da hoca oldu, muvazene mezahib hocası ve son güne kadar bunu yerine getirdi. Camiadan tamamlandıktan sonra 26 sene görev yaptı. Muvazene mezahib konusunda Allah-u Teala'nın lütfuyla genç ulemalardan birisiydi. Fakat bir otorite idi Allah-u Teala'nın lütfuyla. Çok bilgisi, derin bilgiye sahipti. Camiada değişik görevlerde, camia dışında da görev yaptı. Kazanın ilk temsilcileri arasındaydı. 4. halife kendisini görevlendirmişti ve sonunda Meclis-i İftihar ve Research Cell üyesiydi. Udamul Ahmediye'de dahi değişik görevlerde, hizmetlerde bulundu. Sonra bir güzelliği şuydu, derler ki cemaat nizamı aleyhinde asla tahammül etmezdi hiçbir şey. Çocuklardan dahi eğer bir görevli aleyhinde bir şey söylerse ona nasihat ederdi. Ve birisi cemaat kararı veya şahsiyeti aleyhinde bir şey söz söylerse hikmetli bir şekilde ona anlatırdı. Celsa, İngiltere celsasına dahi katıldı. 2010 senesinde burada konuşma dahi yaptı galiba. Ve bu sene bana yazdı. Ben vize için başlığı burada bulundum. Reddettiler. Tekrar istedim. Hilafeti çok seven birisiydi. Gerçek Sultan-ı Nasir idi. Tebliği çok severdi. Her yerde meclise gider. Ve tebliğ yasada da uzmandı. Delillerle okuyucuların inandırırdı. Kızı yazdı bana. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı çok severdi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitapları okumayı çok severdi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarının lügatını yazıyordu. Ve diyor ki bu hazine insanlara ulaşsın. Zor kelimelerinin hazinesini yazıyordu ki insanlar o kitaplardan istifade edebilsinler. Bu iş dahi başlangıçtaydı. Başlangıç safhada. Mübeşşere yad diyor ki iyi bir konuşmacıydı. MTN'in programlarına katılırdı. Ve çok delil verici cevap verirdi. Yüce Allah kendisini mağfiret eylesin ve derecelerini yüceltsin. Dua edelim bu gibi amel eden alimler cemaate daima nasip olsun. Üçüncü cenaze Sahibzade Mirza Anver Ahmed Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh'ın oğlu geçen pazartesi günü vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1944 senesinde lise bitirdi. Sonra Ziraat Fakültesine girdi. Sonra Mescid Mübarek'in karşısındaki Daruz Ziyafet binasını yaptırdı.
82-83 senesinde Afsar Langarhana olarak görev yaptı. Sonra Naib Nadir Umur Amma olarak görevde bulundu. Sonra 2. Halife radıyallahu anh kendi tarlalarının yönetimin kendi eline verdi. Sahibzade Sabiha Begum Mirza Şerif Reşid Ahmet'in oğlu Hazreti Mirza Sultan Ahmet'in torunuyla evlendi. 3 oğlan ve 1 oğlu vardır. 3 kız ve 1 oğlan. Kendi torunlarında Hazreti Ammacan girdi. Onlardan bunun son izdivacıydı. Hazreti Ammacan'ın katıldı. Doktor Nuri Bey diyor ki geçen 30 seneden beri ben kendisine hizmet ediyordum. Çok misafirperver seven bir kimseydi. Misafirperverlik vasıf idi. Çok belli bir vasfı. Ve şu dahi vasfı vardı ki güldürücü birisiydi. Gülerdi ve güldürürdü. İyi tabiatlı. Herkesi güldürürdü. Doktor Nuri yazıyor ki fakir ve ler için tayar harta gelirdi. Ve para vererek giderdi bana. Benim annem diyor Amirul Mu'minin kardeşiydi. Özel alakası vardı. Nasıl kardeşin fakat bizim evimize çok gelip giderdi. Ve bu alakayı zinde tuttu ve hilafetten sonra benimle dahi alakasını devam ettirdi. Telefon ederek dahi bundan bana haber verirdi. Allah-u Teala kendisini mağfiret eylesin ve derecelerini yükseltsin. Onun evladına dahi hilafet ile vefalı kalmalarını nasip etsin. Bunun karısı der ki o da sastadır. Allah-u Teala merhamet eylesin, lütfetsin. Söylediğim gibi cuma namazından sonra bu cenazeleri, gayb cenazeleri eda edeceğim. Elhamdülillah, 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 nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.